Sekarang kita berada di Konsulat Jenderal Republik Indonesia dalam acara Halal Bihalal yang diselenggarakan oleh perwakilan RI di Numia. Mari kita ketemui tim sibuk, kemudian kita juga ketemui nanti masing-masing undangan yang hadir pada hari ini. Yuk, Kak. Pagi ini kita menerima tamu-tamu yang akan bersilaturahmi ke KJRI Numia. C'est une journée très importante pour nous parce que on a passé le mois du Ramadan qui était quand même une étape importante aussi. On a jeûné, on s'est privé toute la journée pendant un mois. Donc maintenant pour nous c'est une victoire parce qu'on a passé ce cap avec succès. Et maintenant c'est l'occasion pour nous de se rassembler avec la famille, les amis et puis de se pardonner mutuellement. Parce que dans la vie, on a quand même commis des fautes, bon, directes, indirectes. Mais donc, c'est l'occasion pour nous de demander pardon, et surtout les jeunes, demander pardon aux plus âgés. Ya, menurut saya lebaran di luar negeri ini jauh dari keluarga, terutama orang tua. Tapi yang pasti dengan adanya konsulat perwakilan dari Indonesia di Kaledonia ini, ya kita semua bisa merayakan lebaran di sini dengan makanan Indonesia semua, sama rakyat-rakyat Indonesia, ya tentunya warga negara Indonesia di sini. Ya pokoknya saya senang deh, walaupun sedih jauh dari keluarga. Yang pertama sedih, terus tapi senangnya ketemu teman-teman, bisa ngobrol, bisa sharing gimana perasaan sedih, bisa ya ketawa-ketawa sedikit lah ya, meskipun nggak ada mama, nggak ada keluarga, cuman lumayan lah untuk ngobatin sedikit kangen sama suasana Jakarta, sama suasana ramainya lebaran sama keponakan-keponakan. Jadi lumayan lah terobati. Kalau untuk saya sendiri sih udah biasa, cuman yang sedihnya karena jauh dari keluarga, karena di Indonesia dengan di sini kan agak berbeda. Tapi untungnya di Konsulat Jenderal Republik Indonesia selalu merayakan hari Idul Fitri bersama-sama. Jadi setidaknya kita merasa terobati gitu, rasa kangen kita sama keluarga, terus situasinya, juga makanannya yang paling enak-enak, yang jarang diketemukan. Ya begitulah, suasana kita semua pastinya sedih banget gitu ya. Cuman ya karena kita orang-orang pengembara, jadi ya sedikit-sedikit udah terbiasa. عيد مبارك سعيد للجميع et pour toute la communauté musulmane et indonésienne spécialement et merci pour l'invitation et c'est une très bonne chose. J'espère inchallah l'année prochaine on se verra aussi pour faire la rahim inchallah. Aujourd'hui c'est une belle journée, en plus il fait beau et les gens sont très très accueillants, très gentils, donc je suis là avec tous les amis et tout ça, donc on a bien mangé en plus. Et les Indonésiens, ils sont beaux et les Indonésiennes sont belles. Et c'est très bien, c'est très bien. Non, j'ai adoré. Alhamdulillah. Merci beaucoup. Barakallahu fikoum. Alhamdulillah, karena masyarakat Islam di Kaledonia bekerja bersama, sholat bersama, sekarang berkumpul dan makan bersama, sholat bersama. Dan sholat tarawih sampai selesai bersama, jadi kami banyak terima kasih. Alhamdulillah. Semoga tahun depan diteruskan, semoga kita lebih banyak panjang umur dan dapat diteruskan untuk tahun depan. Sama keluarga besar Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Indonesia, serta diaspora Indonesia, kita merayakan Hari Raya Kemenangan Idul Fitri tahun 2016. Semoga lebaran kali ini semakin meningkatkan ketakwaan kita dan bersama-sama kita bisa meningkatkan silaturahim bersama seluruh diaspora Indonesia.